Ho tsob ntawm no yog peb hu ua tshuaj txaij no xwb. Tsob no yog tsob hais tias poj niam tsis nyiam txiv neej lawm, lub cev qhuav qhuav lawm, los yog txiv neej tsis muaj zog, ces peb siv tsob no. Los yog hais tias cov neeg uas raug mus phais phais, pob qij txha, nim no hauv caug, pob tais, caj dab taws tej ntawd, yog tsis muaj cov ntshav dawb nplua nplua uas yug cov pob qij txha no lawm thiaj mob mob, ces thiaj raug raug mus phais. Peb haus tsob no xwb, ib tag kis koj txiav ib nyuag voj, ib daim nplooj no ib nyuag voj ntes ib tug ntiv tes coj los tsoo tsuag tsuag rau lub khob, tso kiag dej rau, tso kiag microwave rhaub kom npau nto plaws xwb koj haus. Koj haus ob peb hnub koj xam maj tus poj niam tsis nyiam txiv neej los yeej nyiam txiv neej tuaj, tus txiv neej ho tsis muaj zog nrog poj niam pw lawm los yeej muaj zog tuaj. Ho tus uas hais tias mob mob tej pob qij txha es dov tawm hais tias yuav muab coj mus phais li ub li no, nej haus ob peb zaug nej cia li tsis muaj mob tej pob qij txha ntawd tuaj lawm, nej tsis raug mus phais na. Tsob no peb hu ua tsob tshuaj txaij no xwb, tsis paub npe tias hu li cas no es kuv muab thaij li no rau nej saib. Twb twb nyiam siv los ho kawm mus siv, peb Hmoob thaum ub tej laus qhia qhia dub tshuaj tsis qhia, ces tam sim no cov hluas thiaj tsis paub. Kuv muab qhia rau nej coj mus siv, twb twb xav hais tias zoo los kuj kawm coj mus tau siv tau paub, qhia tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv lawm tom ntej kom thiaj tsis raug mus phais phais tej pob yam tes yam taw os. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, ua tsaug ntau, peb ho sib ntsib dua lwm zaus nawb.